真好看。你说设伏2年是你的意思是 you will be in jail， 还是说你 will outside of the jail？
結構Where's that? Has she got the family someone? 試験で出る。C2FR に通分していっぱいある。でだから CFR の指標でいうと私の絵は Hello, Fifio, Golden Delivery. Hi, Duda Fifio. 海外の人はいやだから CFR 僕が足りないのは It's coming up on the floor like 3 months. 3 days.